Hi، انا يامي. اذا انتم جدد هني او طلعت لكم بال explore او بال recommendation، حياكم. لا تنسون انكم تتابعوني وتضغطون على زر الاشتراك وجرس التنبيه وتابعوني بكل القنوات الثانيه، وهذا لانه وايد راح يساعدني. و thanks. All puppets must die. Oh, it's the only way to be sure. I must atone for my sins. I must kill more puppets. More. More. All puppets must die. Every single one. I hear the sound of springs inside you. You're a puppet too. You can't fool me. All puppets must die. Kill the puppets! I wish I'd known that surviving is a hell of its own. I can't tell what's blood and what's oil. I wish I hadn't run away. I wish I'd known that surviving is a hell of its own. لا، ما ذبحت ال boss. I can't tell what's blood and what's oil. حاولت انه ما اذبحه علشان اكسر سلاحه، علشان يمكن يقلب، بس ما ضبط. انا احب شنو ذبحت ال boss؟ لا، انا احب نفس الاعداء هذول. اراوغ من ورا. ايه من هذا عيل؟ اول مره اشوفه. انت عيل ما رحت الصوب ماله مبلتع، انت ما رحت الصوب ماله. ولك فرق عزيز، فرق. مراوغة حلوة. خل اشوف اللبس ماله اللي خذيته. يخسر اللبس قوي والله. خلينا نقرا القصة اللي فيه. The Haunting Appeal of the Survivor. It belonged to the one who forsook his oath. When the puppets toppled the tower, the youth fled in fear. He lost his sworn brother and his name that day and became a survivor wandering in hell. The mouse mask worn by the survivor. It reeks of sewage and fear. Rocky Stalker usually wear the animal mask decided by superiors. Perhaps this was even that had blessed the youth fate. Okay. لا تحط القناع. ايه بشيله بشيله، والله توني قلت بشيله تصدق؟ شوفه. من غير قناع احلى الصراحة. ايه تحس character، ها؟ في كاريزما. في كاريزما. اوه هذا الباب الاختصار. الاختصار. عزيز هني loop صح؟ الباري اللي فيه نفسه الباري اللي اتوقع ايه نفسه برجده. من ذوقك ممكن يموت شيء. هاي زين عزيز، هل ذا المكان في طريق ولا ما في طريق؟ لان دشيت ولفيته كله ما في مكان اروح يمين يسار. هذا المكان ما في شيء. ما في طريق صح؟ ولا لقيت الغرفة المسكرة؟ أي غرفة فيهم؟ أنا لقيت وايد غرف، أي واحدة فيهم؟ هذه كانت واحدة من الغرف المسكرة، وكنا في بعد واحدة ثانية صح؟ افتحها بالمفتاح؟ ما ادري اي صوب قصدك عنها اللي اعطاك اياها التلفون. بطلته ولا؟ لا لا بالغلط، لحظة. A key obtained from the King of Riddle quiz. This key probably unlocks something. The scare train triangle was something organization serial mark. Rumor has it that organization was okay. ايه ادري، لا ما ادري، ما ادري اذا بطلتها ولا لا. ما لقيت انا غرفة تتبطل للحين. Best of luck to you, my friend. Take care you don't get torched. Take care. اتوقع اللعبة ليش ما دشت ال nominees؟ انا مستغرب الصراحة. انا مستغرب ليش ما دشت ال nominee. اللعبة بنت كلب حيل. غريبة والله. هذا ما لقيت العكس ماله. ايه ما جيت انا هني. Okay. ولين ولين. لا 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 لا، والله طشرته، والله طشرته. حسافة صدمني. الطقة مالته هذه خايسة. 1 2 3، واتوقع فيها 4 بعد. خلينا نشوف المكان وين كان. اي والله حسافة. تو تو تو. ولين ولين ولين. لا. خرب شكله. كم باقي له؟ كم باقي له؟ سويت له parry والله. خل الذين سويت له parry وطشرته، المفروض موت. هو قاعد يحرق. ايه مع انه حاط انا fire resistant ring ما ادري item. الكلب والله. صدمني. موتشي طلع هذا انت، توني استوعب. نواف ما يا حيوان، ما ادري ان هذا انت، تصدق؟ توني استوعب. الكلب صدمتني، توني استوعب. اخ صدمتني. الطق النار اللي يمه. الحين اصيده، الحين اصيده. ايوه الحين اطشره ان شاء الله. ايوه ايوه الكلب. اوه عطاني شنو هذا؟ Amulet. هذا HP، هذا reduce weapon durability. The amulet can be equipped on a puppet. Information and memories that are useful for movement can be imprinted on the symbol to draw out special powers. The swordsmanship master's graceful movements largely reduced weapon wear and tear. However, there were extremely few puppets who could imitate him, even when equipped with the amulet with the record. يعني شنو هذا راح يزيد؟ خلينا نجرب. أحس على حسب ال class اللي تلعب فيه. بالايدين. اي فهمتك. اتوقع. بس خلينا نجربه، يمكن في effect او شيء، نشوف. شنو هذا سوى ما ادري عاد. Best of luck to you, my friend. جوي. خل اروح الفل. دام عندي 12,000. الفل وارجع له، اذبح اللي تحت اول. هذا؟ يمكن ما اقدر له. خل الفل وارجع له، مو؟ اضمن علشان لا يروح علي ال souls. الفل وارجع له. سهل صدق؟ يلا عادي هذا وارجع علشان بس ال souls احتياط، ما بيهم يروحون علي. 12,000. ولك الفاس سلاح بطاطي الصراحة. حيل بطاطي. I'll use my power to help you. عزيز شنو تقترح ازيد؟ شنو تقترح ازيد؟ اركز على شنو؟ ال vitality، vigor، capacity. انا ال capacity تمام، خلي 20. هذا ال legion، ما ادري شنو ال legion، شنو قصدهم بال legion. Motivate. Okay. Legion 80, okay. I know my way around a weapon. هذه ايش رايك؟ ازيد هذه؟ التكنيك؟ يزيد التكنيك يخلي بدال ال D B، بس ال motivity من ال B D، يعني يعدي حتى ال C. ولا خليها بعدين هذه اتعلم شو السالفه مالتها. هذا ال technique crank، لا تغير شيء. اروح حق العود عيل الحين. Level ي 41، خلينا نشوف. اوه كنت بموت بموت بموت. قلت لك راح اموت. صدمني صدمني الكلب. لا حرام والله ذبحته. When in shock, your character stamina recovers immediately decreased. Use subscription amulet to remove status amulet. Okay. اتوقع هذه ال shock هي اللي اثرت ولا؟ Durability. الكلب، الكلب صدناه. تعال ديسكورد يلا. هلا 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 بالشباب. عيدان. عيدان هلا. تمام شلونك؟ روح صوب هذا شفته قبل شوي، شفتهم اللي هم ال Red Fox وال Black Cat. ايه okay روح لهم. okay نشوف في شيء هنا طايح، ما في شيء خلاص. شفت هذا سهل قلت لك. ايه مو صعب، هو شكله يخرع، شكله ايه والله صح، شكله كلش. يجي بسم الله. روح. شلونكم؟ والله تمام، شلونك انت؟ صح؟ الحمد لله. اصعد فوق. بدل خلاص بختمها بس مو اليوم، باكر. اتوقع الحين روح هذا اتوقع يمين صح؟ مش كان متاخر عندي الصورة. ايه لا الحين اذا وصلت اقول لك، اعرف مكانهم. وصلتهم. okay رحت. شفت قبل شوي وين رحت اللي بريت بنار؟ ايه روح له. okay بس بدل ما تروح حق المكان هذاك تلف يمين، راح يطلعوا لك اثنين يقاتلونك. يسار تروح يمين. okay. كنك رايح يكون على الجسر، عرفت الجسر دائري. الاحمر. لحظة هذا شنو هذا طريق؟ okay انا ضيعت. بسم الله. عيدان مو هني، انت كان قصدك هذا هو. نشوف صح؟ لا مو ورا. ايوه كمل سيده، ايوه هذا اللي في اثنين. تم ذبحهم بعدين كمل على الطريق اليسار. okay انت ما رحت هني انت. كني هذا ما جيت له انا الطريق. ما شفته. ايه ما شفته. okay هذا هو الباب، ايه كاهو. صح تصدق؟ هلا بطل هذا. والله اختصار هذا المكان. المصنع. ال boss صعب ها؟ اوف المصنع ضيعان المصنع. والله يخسي شنو هالمكان؟ ولك Question of the day. Did this factory work? حيل. Factory worker ever think he would be destroyed like a puppet? حيل كوزي. يخسي blue blood tail coat. هذا اللبس اللي قعدنا فيه اخر شيء انا ومت. صدق؟ هذا عجيب لبس ال original. يخسي شوفه. غيرته اخر شيء غيرته. يخسي والله. شوف ال soundtrack انت. لحظة هني في كتاب، خليني اشوف شو السالفة. There three create one. Okay. You who open the door, be one with the great one. Be one with the great ones. شو الموضوع من هذول ما ندري. شوف. اي انا هذا اللي بسوي، بشوف قاعد طالع ليه ما شو السالفة. Did you factor? بس انتبه دور تليفونات كل مرة. مو اكيد. لازم ابطل هذا الحين ولا امشي خلاص؟ لا خلاص. Okay. Okay. بس يعني عندك عاد بس. ايه اتوقع خلاص انا كل شيء هنا الحين. كم level ك 35 ولا؟ لا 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 لا, لا لحظة. 41. زين والله. Best of luck to you, my friend. لا صدق صدق ولسه ولسه. ولسه ها؟ هذا صدق هذا من قبل. حيل. حلو لسه. اصعب من Elden Ring ولا تحس؟ ها؟ ما عيدان؟ قاعد افكر والله. شوف انا مثل ما قلت لك لعبت Elden Ring من غير ما نادي summons ما summons. ايه انا ما كنت summons. فانا قاعد اسوي نفس الشيء هني. هني ما عندك وايد اشياء. شوف هني ايه هني ما في وايد اشياء. ايه ما عندك اشياء تسوي لك وايد buff، ما عندك اشياء تسوي لك. وايد في اشياء debuff الصراحة تغث من اللعبة. هني؟ المشكلة كانت debuff، اي debuff يعني overheat. اي صح صح. فاضي صح اتفق. اتوقع يمديني الحين على ال boss ولا؟ انت لازم تتعود يا اخي، تتعود شلون تقاتل. احفظ الحركات. هو غريب لعبه. احفظ حركاته، في حركة معينة دائما نسويها. دجوينه welcome. تنعاد خاصة هذول قاعد يعيدون ترى واضح. The fire dagger اتوقع خذيت ال dagger من فينيني. الحين اشيك عليه. انا والله نسيت شنو سلاحي كان هني. والله نسيت. غريبة. السلاح ال dagger قصدك هذا؟ Salamander dagger. اي كاهو. نشوف شلون طريقته. سريع والله. بس هذا العادة تسوي له assemble، يعني تركبه مع شيء علشان يصير اطول. انا للحين ما جربت سوالف ال assemble وكذي. مع الوقت اتعلم اشوف شو السالفة. او بي. خليني بساعدك. الاسلحة كاهم. لا لا بطلعهم كلهم، خلينا نشوف. كاهم الحين يبين عندك. ايه والله هذا اليمين ترى كان زين بس بطيء. تحت اللي تحت بالنص يم ال dagger. Okay. هذا اللي صاير. ايه okay. هذا كان حيل زين بالنسبة لي. خلينا نشوف رجال طقس، خلينا نشوف. اي هو نفسه؟ ايه اللي هو اللي بالنص. بس اتاكد اتوقع هذا اللي قتلت فيه. والله شوف حجمه. إيه هذا اللي انا افز فيه. هني انا افز بهذا. والله بطيء بطيء بس لازم تروح عرفت ورا وتطق، بس حيل بطيء ترى. Okay. بس ما ادري براحتك براحتك اذا تشوف انه احسن لك. ترى شنو سلاحه غير. هذا عندك هذا حيل مستفيد منه damage حيل شيء، وحركه المثلث بنت كلب. انا عندي مفتاح ثاني اخر بالنسبة لي يعني. اي واحد. ما ابي اقول عشان عيداني. لا انا قصدي هني، انا قصدي هني. اي هني. اي هني اكيد. ما خذ عيدان. ايوه. ما ادري اذا عنده خذ ولا لا. شنو ما انتبهت يعني، انا قاعد العب Zelda. لا انا ما ادري dagger ولا شنو؟ ايه عندي ايش فيه؟ مو dagger لا. مفك. شنو؟ مفك كنا مفك براغي. لا ما اخذت البرتقالي. ما اخذت. ما طلع حق عداوته. لا ما طلع. لا لا، عرفت اتوقع عرفت. بعدين عاد لقيت واحد اقوى منه. كل ما تمشي تلقى. في واحد طولت معاه حيل. شوف اللي طول معاه تسكيات لسه. بعدين غيرت شيء. هذا ترى انا وايد لعبت. من نستغل بس اللعبة ليه لنوصل قريب من بعدين. زيت بسكر. لا عرفت هي الثاني. والله هذا ليش كان زين؟ كان damage عالي وسريع، عرفت؟ يعني حتى ال build مالته لا يقدر يلعب. بس يعني هذا الكهرباء حيل على تشوف هذا damage حيل زين. وعندك شو اسمك، لا تنسى تستخدم هذا ايدك. ايه شق شق هذه ترى. يامي try electric one for this boss. اشوف كهرباء ترى double damage. لحظة، انا كذي حاط الكهرباء على ال dagger، شوف هني بال dagger مركب عليه شنو؟ مركب عليه شيء، انا خليه كهرباء اتوقع. عندك اياه يم ال fire axe. قصده ايه قصدك هذا اللي تحت ولا شلون؟ اقدر اشيله يعني واحطه بالسلاح الثاني ولا شنو؟ هو يمين. لحظة خل اروح اخذ هذا اللي على اليمين، السلاح اللي صار دائري. هذا قصده؟ Electric. Okay. Okay فهمتك. نال الكهرباء عرفت؟ والله ضحكني بواحد مسوي assemble عليه. اوه الكهرباء والله. الى ان ذولي puppet يتثرون حيل. عرفت مني هم ال element تنفع مو بس زلدة. امه. صراحة راشد موجود. ها؟ ايه راشد وين اختفت؟ هو كان قبل شوي موجود. بس شوي upgrade. Okay. شنو قلت؟ دوام. ما شاء الله الساعة 12 بتصير. اني انا كنت بكمل بس شو اسمه؟ ما لقيت، قلت ما تسوى. ايش باكر عندك دوام انت بعد؟ Yep. ارجع واحدة انا مزاج عرفت؟ احسن. ارجع واحدة. حبيبي الدكتور اليوم اول ما قال لي تقدر تشرب قهوة كان اصك لي امريكانو. السلام. زين عشان اصحصح. والله بس قهوة شي قهوة امريكية. الله. 1:30 وبس والله لقيت تم تختمها، سكر كل تليفونات كل شيء. ما اكلم احد. والله دقيت عشان تنهيها ها؟ خلاص لأن خلاص. وصلت المكان يعني كنا خلاص ما في رجع. فهمتك. بقول لك عايشني شعور بيرسونا لما لعبتها والله. I'll use my power to help you. شعور بيرسونا ها؟ اي لما تخلصها عرفت تمشي. فهمتك. هلا باتو، welcome. طن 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 طن. لا بس فرق الشعور هني غير وهذا غير، بس نفس الانجاز عرفت؟ ايه بس قصدي النهاية يعني. ايه برافو عليك. I'll use my power. الله يعينهم اذا لعبوا معاي بيشيلون شق. انا سويت احرق. والله احس نص الاشياء اللي سويتها ما راح نسويها لان احنا group. العيد عرفت؟ نجيب العيد كل شوي. او ناحية العيد ايش؟ هذا للحين قاعد تخاف مني. Cute. بيلها كل شوي لين تحبني. I know my way around a weapon. ال OST هني Want me عجيب. to look at something? Close your eyes ها. الله اي والله close your eyes. لحظة يسوى مياو مياو مياو. اقول دجوينه تنصح اني ابدل ال hand مالته ولا ما له داعي نفسه اخليه؟ على حسب لعبك. شوف انت اي class مالك. لا نفسه. اكيد. لا لان كل سلاح له يصعد level اعلى مع ال build مالك، عرفت؟ في سلاح حق mobility، في سلاح حق تكنيك، على حسب انت شنو تبي. Mobility الحين هذا strength. Mobility اللي strength هذا احسن لك. Mobility يعني strength ها؟ واضح تشوف ال physical damage يزيد على اليمين. ايه شفته، بس لان بعضهم يزيدهم بعد. والله ما نستمع الحين مفيدة هني بعد. بالنسبة لي على حسب اذا انت بتثبت على build strength ركز على ال health واستمر ورا ال strength قصدي. وين راح البياع اللي يبيع سلاح الكهرباء؟ ما ادري تصدق ما شفته؟ للحين ما شفته. ما شفته بهالمكان كلش. هذا وين مكان؟ طفت تعديت. والله ذاك كنت قديم اللي داخل البيت صوب الصير. ايه اللي عنده اصنصير. ايه طفت خلاص. يقول ايه الظاهر خلاص راح مكان ثاني. الكلب ال timing ماله خرا هذا. والله وين يلعن ناس مسكر شنو هذا؟ شوف رحت فيها. اي لانه بعيد شوي عنك انت. ترى لا تستعجل. لا المشكلة شوية unreadable لان عنده طقة غريبة بجسمه هذا العبيط. يدور. لا انت طالع على المزاج. إيه بس طالع انت مو متعود الحين على السلاح، تشوف شلون انك طقيت قبل شوي مبكر. طقيت الهواء. صح كثير شوي عرفت؟ صح. طق مثلا واحد اثنين بعدين وقف دور مثلا ثلاث. الكلب ما كان neutral، تحرك الكلب شافني مبكر. المفروض يكون معطيني ظهره. الله الاغنية هذه قوية. Close your eyes. طيب كما ارجع فندق شقه على طول. شوف ال damage عالي بهال weapon. Okay. اوف ال finger مال الزفت. والله طشرني والله. بس قبل لا يسويه سوي حركته على اليمين ترى على فكرة، حط ايده على اليمين. ما ركز. معناته ما ركزت، يبي لي احفظ حركة ال movement مال عشان اعرف شنو بيطق. اي يعني لان شكله too، على قولتهم جسمه too much، في وايد شغلات ما وين اشوف. لا انت اول شيء كابتن انت قاعد بالبدايه، حلو؟ شوف الوضع مو تشوف الحركات على الراحه، بعد لا تحيل فيه، وخر فيه، اعطيك مسافه، انت حيل لاصق. لان already هو بيني، عرفت؟ لا انا فاهم عليك، انت عشان تشوف حركاته خليك شوي وسط يعني. لما تعرف في حركات مالها ال motion ماله بطيء، هني تحوشه، وعلى ما يوخر المحيط سوى طقه يبي له بعد كم ثانية يعني. فتعرف اي طقه تروح عشان تطق على راحتك. الحمراء حاول تسوي parry فيها. اذا كان ال timing مالك قوي تقدر تسوي parry. عشان تكسر الدرع اكثر. مشكلة مني ما ادري اذا الدرع ينكسر، هذا المصيبة بس. الدرع ينكسر ترى اكثر تسوي ال parry على فكرة. okay طق على راحتك. okay. والله حاط لي طابع. انت ما تستهيلك ترى. ها؟ سويت شيء زين بس ما تستهيلك. ما قاعد تسوي heal. ركزت على شو اسمه، والله ركزت على ال parry. وزين بس طقات العادية الدفاع العادية تنقص دمك ترى على فكرة. فهمتك. قاعد ينقص. على اكس الاكس فتح. كل ما كم مرة انا مت الحين؟ 3 مرات صح؟ 1 2 3. نسيت احط ال death count شباب، ذكروني ترى انسى. ما ادري والله. لا قاعد اقول حق الشات يذكروني، عرفت؟ ما اقدر امسك رأيي ما في ناس. ها؟ تلقائي لازم نزيد من عليك. دمك نقص ترى على فكرة. والله طقيت، والله طقيت. خلص اوف. اذا تشوف اذا ما تقدر ال parry وايد او تحس مو ضامن، اضغط دائرة دائرة. لو انت مركز دائرة على الجنب شي، لا لف. اذا تحس عادي ترى. ايه لحظة نشوف شنو كنا نسولف عنه تو ساعة. من طرف Outlaws حبيبي Nightmare، welcome welcome Nightmare، الله يسلمك Outlaws حبيبي حبيبي، thank you thank you again، و sorry طولت اني اي بكر شوي. فحياكم يا اصدقائي. انت وصلت تقريبا عند ال boss اللي بعده. انا وصلت، okay استوعبت. يلا خلينا نبلش خلينا نبلش. Alright. الحين نروح نباري على طول، ما راح اطولها. نباري على طول على طول. يعتبر خذينا break الحين وخلنا نرجع له ب fresh. شلون اللعبة تكفى ولك نار. Welcome Sniper، welcome برهوم. اللعبة تفجير والله، اللعبة تفجير. بس ال boss هذا معذبني، ال boss هذا معذبني. لا والله كنت بذبحه، والله كنت بذبحه. لو رايح له، لو رايح له وطاقه. لا لا والله كان بيكون ويك حلو برهوم. والله حرام، والله العظيم حرام. 48 والله، والله العظيم حرام. جبته والله جبته. حيوان حيوان. عسافة والله عبالي بفوز عليه، لو ال damage مال الحدايد اعلى، لو ال damage مالهم اعلى شوي. وانت عدل على ال health بدال damage. اسمع انا امسكه وانت عدل. والله العظيم حرام، مفروض والله فايز. لحظة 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 لحظة، في شيء انا ما قاعد استخدمه، في شيء انا ما قاعد استخدمه. Infuse fire, weapon with fire, special. Increase special resistance. Something simple, most effective. A chain that can be swung powerfully. Okay. حيوان هذا فعلا لو سمعت يقول قاعد اهيل والله، قاعد اهيل. 44 قبل لا تقولها. اخ بيبه بيبه ما عليكم. كنت بقول RIP. هاي. الله، قزروها علي، قزروها علي. شنو اللي قلت لي؟ ال vitality ينقص ال damage. ها I'll use my power to شو السالفة؟ الحمد لله رب العالمين. Welcome to Hotel. يهدينا ويهديكم الله ويصلح بالكم يا رب. Close your eyes. ايوه اوف الكلب الكلب ولا هاي power شنو هذا بعد؟ ولا واخيرا كنت بحط موته بالغلط. كفوك الطيب بغوم. لا وجهك فيه خير الصراحة. اخ كفو كفو كفو، ولك حذفتهم بوجه. اخ شنو اللي طاح لي؟ اوف اخيرا كنت بمل، مليت وانا بس مجابله. اوه شنو هذا؟ Throwing object, okay. اوه انه الخروج. ال mining، ال mine. Nice ال mine. ما ادري ليش بس ال effect مال النار مو عاجبني، حالاته مضبطينه اكثر من كذي، مبين it's off يعني، هذا اللي احس فيه الصراحة. اوه هذا وين من خشكه؟ Okay. اوه المكان عجيب شكله. بس في وايد قنابل. اوهايو، هلا في الجوي، welcome صديقي. هلا هلا هلا. ها بتتجمعون ان شاء الله باكر ولا؟ حبيبي والله فلجاوي. Big با اوه الاسبانة، انها الاسبانة ان شاء الله يا رب. ان شاء الله ان شاء الله. بس متى الساعة كم؟ عشان يمكن امركم. ان شاء الله. ولا شوف الاسبانة ولك، ولا ثقيلة. بإذن الله 7 إن شاء الله حبيبي، بنوركم وبوجودكم حبيبي. ثقيلة بس damage ها عالي. Okay اكيد هذا سوالفهم، لازم يكون في بانالتي. اخش شوي على ما الفلها. All right. ال bar ال health ما طورته وايد للحين. كنت قاعد اطور شنو هذا؟ Dark Moon، Moonstone of the Covenant. Okay. طورت اكثر شيء الله يسلمك ال capacity و motivity، ورفعت ال evidence وال technique خليتهم 10، كانوا 6 6. عرفت؟ فبرفع ال vitality الحين، بوصل ال vigor وال vitality 20، بعدين ابلش ارفعهم زيادة. ولا ايوه career. هذه شنو بعد؟ هذه ظاهر مالت الوزن ولا؟ هذا لا اموت انا وانا احترق. هذه okay. هذه weight limit. Okay ما استخدمها الحين. Already ال weight انا تمام عندي. اي ال weight تمام عندي. Guard regain. وين ال weight؟ ال weight. Slightly heavy. Okay. الحين مو heavy تمام. يا امي ليش ما تسوي ال vitality؟ بسويها، ببلش ارفعها الحين. برفعها ان شاء الله. Wow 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 ما شاء الله ال graphics. Moonlight Town. زين حاجة، انا هنا اعلن انسحابي. حبيبي ماد هاوس، خذ راحتك، نوم العافية يا رب، و see you ان شاء الله باكر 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 ان شاء الله نكمل. These bodies. Could they be from Moonlight Town? Whoa, did puppets do this? ال puppets موجودين، يعني هم. للأمانة fight اللعبة ما حبيتها، بس ليش؟ غريب، ال fight اللعبة ما حبيتها؟ حلو وايد، وانت من اهله ماد، خذ راحتك. okay، ان شاء الله اكيد راح اشوفها ان شاء الله. انت الظاهر فيلشاوي ما تحب style الالعاب ال Souls، اتوقع علشان كذي ولا؟ لان بالعكس وايد قوي حيل، مو شويه. مو نفس Souls لما تبي تدافع تنطره يكمل طقه عشان تدافع. Okay. Style بسيط يعني minor، بس هم صح. هو اكيد يفرق يعني style، بس overall يعني style ال Souls هي Souls، بس overall يعني overheat. Okay، بس حلو، انا اشوفه challenging، بالعكس انا احب كذي، يعني تحس شويه في يعطيك تحدي اكثر. للحين ما مريت عليه. لا! انا ليش تطف علي هالحركات؟ Moonlight Town Guide. Moonlight Town is the lowest place in the city where pilgrims prepare for their journeys. Since St. Francisco met the one-winged angel and founded the church, Moonlight Town has become known as the place where pilgrims are lifted to the cathedral by pulley and prepare for the pilgrimage. Andor's reputation was at its peak when he was appointed as a priest. At the time, Krat was only a poor country town, but Andrews didn't mind and devoted himself to taking care of the people. They were even saying that Sir Fangligo himself had returned. Moonlight Town actively helped the priest's good deeds and always acted together as colleagues who deliver the word of God. The decision to accept the alchemists from outside and revive Krat was made in Moonlight Town. After all, it was birthplace of the Krat we know today. Okay. Today we have cable railways instead of police and the city of the future instead of the country village. But our virtues remain unchanged, just like how the angel wrapped Set Franglico in his wings when he fell in the cold. People should help each other. The place lower than any other Moonlight Town is proof that Vitter is still here. تبي تنام؟ نوم العوافي، نوم العوافي الشاوي. ان شاء الله، ان شاء الله باكر نشوفكم باذن الله. ودي اسير عليكم، فان شاء الله باكر. لا وين توني قاعد؟ كذاب. شفت القطوة عبالي بتنام. صح النوم، صح النوم. Wow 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 المنظر. لا PC، PC يا صديقي، PC. Max settings الحمد لله. لا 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 لا. خرب شكلهم، شنو هذا؟ سووا لي combo. اي شابك يد سوني. حيوانات، لازم اسحبهم برا، هذيلا وايد قوايا. بس اشوى ما راح علي شو اسمه. You can block enemy attack by guarding if you guard. Okay. الحين هذول اللي داخل لازم اطلعهم، باخذ هذا وبطلع. اوه صك الباب، صك الباب. الحيوان. طلع يسكر علي الباب، كلاب ضالة. Workshop Union. Okay, resistance. Damage reduction. Damage reduction. Acid resistance. Resistance. Okay. Probably. هذا المكان أشكره في قصة أو في بوس. اوه اوه وين يوديني؟ يا خاسي، خوش فكرة والله. اوه مين ده؟ اوه بوجي، هذه واحدة. Do you want to go up, child? I'm sorry, but the train isn't in service anymore. The cathedral isn't the sanctuary it once was. The people who went up there never returned. I still don't know what happened, but I do know this. The cathedral is off limits forever. If you're determined to pass, you must prove your identity. Who are you? Are you a stalker? Interesting. I thought all the stalkers died when the workshop tower collapsed. As for me, I'm as good as dead. A sinner who lost everyone I ever loved. I have no right to stop someone as determined as you. Please be safe up there. خاسي. Please be safe up there. اللي كانوا عند رجل الآلي الكبير هم صح؟ لا لا هذا واحد ثاني. هذاك راس القطو، ال Black Cat وال Red Fox. هذا منو؟ Please be safe The up Attuned. there. هذا تكرم كلب، يعني كل قناع على حيوانات غير، عرفت؟ ولقيت راس الفار وذبحته وخذت قناعه. حلوة راس الفار صح؟ ايه wow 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 ال graphics. Ladies and gentlemen, welcome aboard the Pilgrim's Cable Railway. Now, those of you who joined us in Moonlight Town, we hope your preparations for the Pilgrim's journey are well underway. Fascinating town, Moonlight, just fascinating. Back in the day, the only way to reach the cathedral was using a rope and pulley. So, thanks for building it on a cliff, St. Frangelico. I kid, I kid. Frangelico, wonderful saint, wonderful. Anyway, next stop, the Bridge of Atonement. While you atone there, don't miss a magnificent view of beautiful Krat. It's been my pleasure, friends, and enjoy the rest of your journey. I've been your captain on this ride, Gemini! Gemini! Well, not bad, huh? Oh, I really am good at this. When in doubt, let Gemini be your guide. You look annoyed. What I do? I'm sure it's fine. Let's get a move on, pal. والله حسيت انه جيميني. Accent الامريكي مو نفس Elden Ring، غير وصدق ضحكني جيميني. انا صدقت عاد، بس توقعت قلت يمكن هذا جيميني، كنا جيميني. Oh, something's off. Do you see that over there? I recognize dead puppets, that's to be expected, but what is that? اوه وصلت المنطقة الرابعة. شنو هذا؟ هذا werewolf كنا؟ اوف زومبي. اوف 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 اوف. Oh, no idea what those things are, pal. Approach with caution. هذا لا يدد. هذول حايشهم ال Moonstone ال curse. Fire. That means their body. Their means the body fluids is also. Hidden Moonstone. Okay نغير نحط fire، مع انه ما عندي fire. هذا fire attack. نوع علو، نوع علو. لا هذا غيرته الحين، هذا شوف نار fire، هم يتاثرون بال fire، بس سلاح fire. ايه شغلي صح. Fire. ولا ايش كثرهم؟ والله وايد تصدق. هذا متعلق. وين؟ ولا كله انكسر، عبالي بس جزء ينكسر. When Lucifer Gala falls and beneath his last breath, the angels of God will look after him. دام في ايتم خل ارجع. وهني في جسر. طشرة طشرة. ها غريبة، مو هذا المفروض يتبطل؟ What is happening? What's their problem? Wait, their bodies are strangely altered. I don't know what's going on, but keep those eyes of yours open. حلوة المرحلة الصراحة، عجبتني المكان. ولا so far so good. Style المكان عجيب. شوف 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 الزاوية، شوف الزاوية، شوف الزاوية. Wow wow. يمه. Woman's prayer. Woman's prayer. God, I pray with all my heart. Please withdraw your wrath from Krat, just as you envelop Sit Franglico with angels' wings. Please save us as well. If the judgment was unavoidable because of our corruption, Please at least spare my child with child your wrath. This baby has done no wrong. Please let my Charlotte enter heaven. If there's anyone who finds this place, please pray for us and know that there was desperate sadness here. Pray, you who are exhausted and injured. اوه هذا مكان غريب، في احد ناطرني. اوه هذا واحد كشوخي. Mercy, I beg you, don't kill me. كذاب كذاب. I thought you were from the organization. Never mind. My name is Janjo. I'm a pharmacist. Yes, pharmacist. I'm looking for the legendary gold coin fruit. I was able to use medicine to slow the infection spread. I have the petrification disease and I need a cure. Sorry, I ramble when I'm nervous. Read this. It'll explain things faster than I can. Okay. Guillaume's Ballad. Guillaume's the king's knight found the shining tree on the rocky mountain. The tree's fruit resemble gold coins, and this fruit is miraculous blessing. For many people who have recovered from different diseases and who have been able to escape the plague, the illted knight built a castle and called himself the Holy Knight. But remember, sojourners, miracles have always have a price, no matter how captivating they may be. You will rise up from God when the angel spread when the angel spread its wings and embraced the saints, and the cold is forgotten. Many substances can be poisonous. The precise dose is what separates medicine from poison. The gold coin fruit might just be a myth. But in the midst of an epidemic, it might be our salvation. Can you let me know if you find it? I'll give you this by way of payment. Oh, cube recovery whetstone. There are various kinds of wish stones, which can be equipped to cubes. Using cube consumes whetstones. You can equip a whetstone to a cube or relinquish the throw Genaijo or a string. You can equip whetstone, a cube, Genaijo, or series. There are different type of wish stones that have different effects. Using a cube used with up whetstone, but it charges in storage. It charges in storage when you revive or visit Stargazer. The people of ancient Krat knew how to bottle a wish upon star. The wish stone could be put in a cube made from a meteorite to display special powers. The people of ancient Krat knew how to bottle a wish upon a star. They claimed special powers after distilling the wish into a cube made from a meteorite. I don't know how it works, but it's said to react to someone who has ergo and grant them power. If you can help me with the gold coin tree, I'll give you more of this. Seems there's a new threat every day, friend. And no safe place in the world. No place to just take a breath. I'm headed to the St. Frangelico Cathedral. Perhaps find some peace there. If you find the gold coin tree, please find me there. اوه، temporarily restore HP. Nice. Equip to equip. It's imbues equip effect. The people of ancient Krat knew how to bottle a wish upon a star. They claimed special. I don't. You. خلينا نشوف الحين وين نروح. اوكي، So seize the king. Hola. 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 Wow. Wow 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 wow، والله اللعبة نار، صدمني. Wow صراحة wow، لعبة حرام مو game of the year، حرام. على الأقل تصير nominee، على الأقل. اللقطة عجبتني حيل. هذاك شنو بعد؟ Wow. Wow والله شغلهم صح. شنو هذا؟ شنو هذا؟ يا ليل. ولسه ولسه. Wow اللعبة wow. ايوه بعد في DK اسد و DK. يا ليل يا ليل يا ليل. Wow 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 wow، والله اللعبة كأنها Bloodborne، صدق Bloodborne. Wow، Saint Frangelico Cathedral Chapel. Wow wow wow. هذا ال ray tracing حبيبي، مبلتع. هذا ال ray tracing حبيبي. I think ايه هذا هو. شوف الدريشه، هذا ال ray tracing. You who have stained, spent your tears, only those who have cleansed their souls may move forward. ولا شنو هذا؟ قبل لا اكمل خل اروح الفل. اتوقع راح نوقف اليوم هني، اتوقع ما ادري. Switch your cube وال stone. Okay لحظة، دام انا هني خل اجربها. افا ال boss اللي راح يعجبك صدق؟ Oh. Glad to see you made it back in one piece, my friend. يخسي فنيني. There you are, my boy. My savior, yes, that's the word. You took back the factory and I cannot thank you enough. Without the factory, no more new puppets. The army has run out of recruits. My friend, you saved, well, all of us. Ah, but listen to me going on and on about my concerns, and I don't believe I've even introduced myself. Signor Lorenzini Venigni, gentleman, bon vivant, and at the moment, utterly at your service, my friend. If the name Venigni rings bells, perhaps you've heard of Kratz, Prince of High Society. That is because they are one and the same. Just two of the many names I've collected in my 3 decades here on Earth. While I sincerely believe meeting Venigni is its own reward, I have not rewarded you in the more traditional manner. Please, take this. My newest prototype. It'll be safe with you. It's a grinder stone that keeps granting special attributes to the grinder. I hope you'll put it to good use. خسي grinder. You can equip a special grindstone on a grinder through Venigni or Stargazer. There are different types of special grindstone that grant different effects to your weapon. You can use special grindstone effect in battle only once, but it recharges if you receive or if you revive or visit a Stargazer. Okay. Then my eyes do not deceive me. I never imagined I'd actually see it again, and in the flesh, so to speak. I just designed it, set it aside, and never got back to it. Genius and acclaim can keep one quite preoccupied, I'm afraid. You are really interested in the arm, I see. Then, my friend, you shall have it. It just needs a few mechanical adjustments to fit your particular needs. And frankly, this design is almost child's play to me now, so let's start by making it a bit stronger, shall we? يلا فوقه I will فوقه. also add what we brilliant inventors call modularity. That means it will be much easier to improve and repair since you'll be able to use commonly found parts. You might say this arm's new abilities are legion. No? Too much? It was too much. حلوة. I always welcome friends. May I be of service? يا خاسي يا خاسي نبغي imbues weapon with fire. يا خاسي الفكرة نار. Of course you're curious. Pulcinella has been restored thanks to you. In a small way. Mostly it was me, but you know, genius never rests. Except for beauty rest. Pulcinella isn't just my butler. He's my family. The only one I have left, really. I won't forget what you've done for us. If you ever need anything or find yourself in a spot of trouble, call on your friend Venigni. عجيب سواقر. I always welcome friends. No one, not even I, know what started the puppet frenzy. Why, that day of all days, it was horrible. A violent rampage of murder and mayhem that is seared into my memory for all time. And it was never supposed to happen again. I made sure of it. Designed a few special parts to ensure they'd remain loyal. Puppet armies do not arise by chance. There was intent behind this. I don't want to leap to conclusions, but the only one I know with that kind of power is the King of Puppets himself. We need to learn how this happened. أوه شنو هذا؟ شنو هذا؟ نايس نايس. ولا شوف الايادي. ولك الايادي. خاسي. خاسي. اوه Hola. Aegis, a Legion arm that block enemy attack. Nice. Nice. Felicitous salutations, my friends. My name is Signor Lorenzini Venigni. No doubt my reputation precedes me. I come to you with only the most peaceful intentions, and as a true friend of Krat. Behold, Venigni Works, where we will honor the city of Krat's history while forging her brilliant future. When I broke ground on this place, we broke ground. I certainly didn't do it all personally. This was simply empty space, a blank canvas. But in the hands of a maestro, it became a work of art. All my life, from boyhood to this very day, I have been derided for my, let's say, single-minded focus on a lifelong obsession with building animated, automatic, autonomous automata. But today, just look before you. Venigni Works is ready to start building the future. Krat's golden era is waiting to be built. A dream of the future we can only create together. Together. Help me make this future come true. Join us, for this moment in history will happen only once. Join Venigni, your friend for life. Amatza, that is one slick prototype. You think it's a tram for crickets? Ah. Amatza, that is one. You think it's a ما كنت بقول صار مصري، صار ايطالي. احس اني بوقف عند هذا البوس غثيث حيل. اي شيء وقف وقف، لان هم انا بوقف ترى. بنكمل ان شاء الله باكر. خلينا نشوف هذا منو. Buongiorno, and welcome to the house of Venigni. I am Master Venigni's major domo, Pulcinella, at your service, sir. The house of Venigni carries only the finest in luxury merchandise. I believe you'll find all items to be both superior quality and distinguished provenance. I am certain you will be able to find something that suits you, sir. At the house of Venigni, even priceless things have a price. Every item is a treasure of distinguished quality and superior provenance. أوه، شنو هذا؟ غريبة يمدحونها. لا، Lord of the Fallen والله ما حسيتها وايد I know my حلوة. way around a weapon. Want me to look at something? Welcome to Hotel. The Stalkers are Krat's vigilantes. There are two groups of them, the Bastards and the Sweepers. The Bastards are an organization of guards for the alchemists and the workshop. Motto, honor or nothing. The Sweepers are an organization of guards for the old families of Krat. Motto, we always repay what is owed. Historically, the relationship between the two groups has been turbulent, but most were killed in the puppets' full-scale attack. That is what little I know beyond the hotel walls. May I serve you in some other way? People have no idea so many thanks for. I see you. Feel alright. Just dance with me all through the night. Turn it out. لعبتوها انتوا Lord of the Fallen ولا لا؟ او بس شفتوها يا يوتيوب وتويتش وكذي؟ Remember, I didn't design every puppet in Krat. It is not surprising that some puppets broke away from the Grand Covenant. I've no idea how many. I remember a few Ergo puppets behaving according to their own volition before the frenzy. That wasn't our intention. They were never designed to act that way. But if a puppet starts acting on its own, does that mean the puppet has free will? Or is someone else controlling the puppet? Close your eyes. Come to me. Feel alright. just no feeling of you. Give it to me, baby. Feel alright. I feel good. Just walk your step with me, dance with me, here with me, feel alright. I feel good on you. Alright. So make a groove all night. اوه، الكثيس الكثيس، hello, hello, what are you doing here? كثيس، هلا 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 والله هلا هلا. You're changing somehow. That is how you are unique. You can go beyond a puppet's limits. I don't even know if Geppetto is aware of this. Learn from how humans behave, how they feel. Even lie if you must. Those lies may change you, may rewrite reality. Lies are a weapon used by humans who thrive in a world of deception. I'll use my power to help you. Close your eyes, come to me. هذا سلاش. Close your eyes. Close your eyes. Come to me. Feel alright. Just dance with me all through the night. Turn it up. Close to you. I feel good. 'Cause I just no feeling of you.